Transfer. I tell her say ashawo no dey take transfer. Give me cash. No gree. No gree. See this one. Every time you like say na you fine pass. So like this, I no fine. Like you wan try me, I no fine pass you, I no understand. Anybody dey follow you drag the fine. You be fine ashawo, now you still dey here dey do ashawo. I dey follow you now, old ashawo. And you, you just dey show yourself. Na so you see customer wey me and I follow dey inside yesterday, you come dey shake that your small yansh wey be like wetin, be like bread wey dem soak for water. No try that nonsense again o. Ashawo, see your son dey come. See am, him dey come. Bolade, Bolade. You don come patronize us. Come, come, come now. How far now? I know say una man. Bolade, Bolade. Bolade, Bolade. See, make I tell you. Na only you be the only philanthropy wey we get for this hotel. Bolade, Bolade. You know say me, I no dey hide, I no dey fit hide my feelings when I wan ask you something. See, make I tell you, please assist me with small thing. Make I just take go. See, since yesterday, last night I never chop. I must tell you, na true talk. DJ. I know say as you waka like cricket like that dey come, na money you wan come collect. Now you don dey hail me philanthropy, Asobi Cubana. Na wetin you be? Na me get money pass for here. And you sef, you know, see, as it stands now, money no dey. No work, no money. Even though those ashawo men themselves, everybody sef dey complain say no money no dey. In fact, the one wey bad pass now be say dem say economy bad, and you know wetin economy mean. You understand? But if my person, I will give you something anyhow wey e be. Say no. Chai, oh man. Sometimes I give you this one finish now, you go go there, go dey beg o. Chai. See, na true say things hard, eh? But I dey thank you for this one wey you give me. I thank you. You hear me? Thank you very much. Old ashawo, you dey save at all? This one wey you dey pay offering, eh? Come, wetin concern you? Eh, e concern you. You no go mind your business. You no dey work. Come on there. Thank you, thank you, eh, thank you, thank you. See front. See mumu o. E dey show am breast. Hey! Nothing I no go see. For here, na me get shape pass o. Na me set pass. You get shape? See me now. Babe. Loretta, Loretta. Lolo. Lolo. Na make I dey like come this your room. You too dey Na make I like you. Oga, you too dey talk. You too sweet. You too dey talk. I'll give you something. I be o. Come. Your room dey perform surgery for people pockets. I no understand. My 100,000 naira. You know that? You no understand wetin? My money. Which 100,000? Hey! Lolo. Lolo. Oga. My money. I go accept. 100,000. You don come for free fuck again. 100,000. You don come for 100,000. Oga, no wahala. Hey! No, Oga, come dey comot. My money. Na only you dey complain of money for this house. Na only you dey come here come complain. Babe, how far? The man said he had 100,000. 100,000 here. Babe, that thing na paper in form of money, na im dey there o. Nothing like 100 naira, 100,000 there. Are you joking or what? Paper. Are you joking or what? He said he had 100,000 in his wallet. I dey tell you say that thing na paper in form of money. I no see anything there. No be money dey there. You no dey hear something? Are you serious? Abeg, no dey worry me. Like you wan joke with me with 100,000? Like wait, you come room come collect the money, you dey tell me say na paper. See, make I tell you, that man don chop you for free. He don knack you free go. So I don't know, no come dey bother me because as you see me like this now, I dey busy. I dey very busy. You no sabi me o, you no sabi me. Nwanu, I'm talking to you, the 100,000. See, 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 make I tell you something. The last thing wey you go do now na to touch me. Dey hear am? Because as I dey tell you say I no go only touch you, I go beat you. You go beat me? I go beat you keep for here. I don tell you say You sabi wetin be 100,000? You dey push me. No, you sabi wetin be 100,000? No, you dey push me now. No, no. I don tell you say anytime wey you carry man or anytime wey you see ashawo man go fuck, make you dey collect money. You see am, you wan come dey. Hey, you no get the money. You know, you sabi wetin be 100,000? You dey hold my shirt. You sabi wetin be 100,000? Wait, you dey hold my shirt. The money, the money, abeg, the money. Hello. Hello. How are you? Fine, thank you. Well, let me feed my eye. I'll be back. Okay? See as him keep belle like frog. Dey even dey wave me dey join. Mr. Waver. See him head. How you doing? Fine. You're looking beautiful. Come on, give daddy a very big hug. This is sweet. Babe, na which kind thing be this one now? Talk to me now, eh? Na wow. Babe, baby, talk to me now. Please talk to me now, eh? Don't you get tired of pressing this phone? Ha. Okay. What if I subscribe you 2,500 tonight? Really? This evening. That's 2 gig. Oh, that's why you're called the queen of my kingdom, the empress of my empire, the beauty queen of my life. Yeah. Hey, baby. You are so beautiful. I said that again. Do you know that angels must be asleep the day you were born? Of course. Else they'll be jealous. Ay, hey. How much? 30,000. What? 30 what? 30K. 30 wetin? Na gold you carry? Oga, wetin? Abeg, go sit down. 30,000. You go, abeg. Hello? Hi. How are you doing? I'm okay. Are you free? Uh-huh. Either way. Babe, let me attend to a customer. I'll talk to you later. Hey, hey! See you. Assistant boyfriend, pillow cover. You dey here, dem carry your girlfriend enter inside. You no fit react, you no fit shake. Huh? So na ordinary milk na you be for inside water. That is if cold sef dey even catch am sef. Na when cold dey catch am, na you be blanket. Ah! I dey shame for you. Ah, this one bad. Hey! You no get value as you dey like this o. You no get value. Why you tell me now say this kind thing? Oh, this one, I don suffer. Make una come see o, make una come see. Asama, please now. Let me do what? Let me wash my mouth. Come on, get out. Where you come from? Go that side, John. Vampire human form, ashawo man. Nothing we no go see. Go that side, John. Make una come see o, make una come see. Why you no tell me say your kpekpe? Oh God. Hey! Tell me this thing. Hey! Why you dey shout like this? This ashawo man o, he say he wan lick kpekus for 2K. 2K. Ah, me, I forget say I don my period na, I come give am kpekus make he lick. Na so they dey do. All these boys wey no go find work. See as him dey serve. Eh, Oga, you no come lick again. Hey, nothing we no go see.